Honda Malaysia, Mak. Wan pai tau urang. Ha? Tahu lah. Ndak ado di Malaysia Honda, kiro kecek kang deh. Kini kami mencerita tentang tukang ojek. Setiap perkataan. Bakit, Jon. Iyo, Bang. Contoh nah, duit dah, saya panik ya. Sewa. Nah, ado deh, pagi 10 ado sorang lah deh. Sewa. Eh, iyo. Juga iyo, ya. Berapa ni ado? Hah? Kau ado stek ke? Ado deh. Eh, ado yang pertama tu. Ha. Ado yang ka siko. Jam 3 subuah ya siko yang duduak Karim. Dia siapa mamak nak dingin ceng. Dia lah 2 hari 2 malam dah balik, Bang. Tak usah naik tu ya. Ah, tu. Hop. Awak lagi. Lalu sik lu lah. Sik lalu. Ha? Apa sewa lah? Den lu, den. Ha? Sapo dulu? Den lu. Awak samo-samo tukang ojek. Den subuah siko. Honda paling buruak. Awak cik entah. Ha? Den subuah siko. Tak lu sik lu. Sapo dulu? Deh, ha. Ah. Yang mano Honda paling buruak lah? Lah. Tapi yo sik. Honda paling buruak lah. Lah. Sorang lah lu dak. Nyak ngecek. Nyak ngecek. Banyak. Ah, banyak sado ni, sado ni. Terakhir. Tapi sorang. Jadi, tukang ojek ko ado yang rusuah dek sewa. Ah, ojek, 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 ojek. Ojek ni. Ojek ni. Jawab ni. Jawab ni. Oh, dah kancang ni, pos one. Jawab lah. Yang paling rancak ko lah. Hah? Yang paling rancak. Di. Oi, dia memang, oi, dia nak lepas kita. Hah? Oi, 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 tabalu, tabalu. Ah, dia monang lo sih. Dia monang sih. Ah, di bawah. Pendek, wah. Ya. Ah. Dia lah, awak lah. Awak dah. Ambil lah, dak. Awak lah, awak lah. Ah, inyo monang tadi, inyo monang tadi, inyo lah. Dah, dah, dah. Oi, oi, oi. Apo dia punyo, Pina? Hah? Apo dia, no? Dompet ang. Ah. Halo, Da. Di mano, Da? Kok pangkalan? Di, tunggu situ. Ah, di, di, tunggu siko. Lah. Dompet ang. Dompet mah. Hah? Ojek, Da. Ka mano, ka mano? Ka situ, Da. Hah? Tu, ah. Semano? Kok awak mah nyampak nanti awak, ah. Ah, ang bok piang. Ang ado dak? Ni, ni. Dak awak dah. Dak. Ang lah. Lelong, bok. Ang. Oi, adiak den lah. Bau lah, eh. Anjing, anjing, ah. Bau anjing kena macam dang. Copek lah, weh. Dia pakai bau gojek deh, ha. Kaca piang. Nyang. Lele, lo, ah, nyo patah lah urang tu. Weh, keluar lah, weh. Kawan lah dapek sewa. Awak alun jo lai. Dah, dah, Diak, dah. Dulu, Diak. Saba lu yo, Diak. Kama, Diak? Eh, entar lo ka bali rokok, Cia. Hah? Kama? Ka bali rokok, dah. Garang, Diak. Yo, kau dah, dah. Yo. Mari, Diak. Ka bali rokok bara, dah? Jadi gratis lah, Mbah. Hah? Ya, langsung kali kalau gitu. Lah, Diak. Lempang aja. Kau berkelana ke negara sepak bola, bukan Italia, bukan juga Argentina. Oh, oh. Weh, ang siapo? Aku yo apo lo? Ojek lo. Siapo? Di apo ang? Oh, nah, apo yang ojek yo? Honda Daena ang baok lai, eh? Eh, sudah yo. Honda Malaysia, mak, 125 tahu dang. Ha? Tahu lah. Dak ado di Malaysia Honda, kiro kecek kang deh. Ini mah Malaysia ko, yo. Abang tiang sakuliah. Untung tiang, ah. Atau kau Honda liah? Mano tiang? Dah 10 lu. Eh, berapa? 10.000. 10.000 apo lo, rokok je lo. PSBB ni dang mah. Eh, piti wak ado lah. Eh, tak ado lah, 10.000 lah. Ado piti wak ado yo? Banyak be minyak mah. Eh, dak ado piti wak. Apo minyak? King Arthur minyak, King Salang ni. Dah tinggal sekolah muang. Jadi, jadi. Bapak besok ah. Manyusah nan aduang ye. Kenang. Terima kasih kawan-kawan yang lah nonton video gue. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen. Terima kasih.